Tukumeti muntu kitobegete nsa abona tukumeti mogere musigisi kyango bona agwe tukumeti muntu tobegete nsa egendo tokori nembori emingi chiemwamu aya umusobati enero goza nere ne engoki ikurigigwa embariri nanu mubiro yake runje kurusugwe sanduki mbari ko yeira ngo bako yo tigera gaiga nero toje samberega karati igono mubiro buko kurusu wale sanduki etigara enyombe ya runo egotigara nyombe yeteri gotigara gaiga ikiagere gitondo kende ngiasoete ime mancho murigiria nigo toikire ase kenyoro kia Nyaboterere ime ya constituency yabo basi county ya Kisii inkigia toretira iga abarigirire baito echana letu ya Bosongo Vibes na indegasi yeto guseganga itenene no gutare binyoro iri kubarentera ari agenderete na egasi yeto ntori gotimoka igora mwaro je story ngena rero twachire chinseme chiga cyabo basi story to kubwate neyemo mwigwete asamangana magia ya GTV amagaseti ngo mumurnaro mugusi usirete kurusobo ng'emitinyi meke yarire lakirende familia egache gatebunga nigo achitagasire buguma bwae bagatebunga mubiro nigo bekire city mortuary chisamo kiri kia Nairobi familia ekaimoka ekabanga matanga ekabogori Kigali ekagenda baka Nairobi murugi oye alingi Saudi Arabia karuoro nendega gachicha bakagenda paka chisamo kiri kia Nairobi mortuary bakamonyora mwakanyora umubiro yo bakaywa identify bagateba noroyo bagachake sabari gocho muchango gakorwa bantu bakarira bantu bakeumia bakareto umubiri wikeke nyureke iga mucyo yigore mata ari no ntegete togende goche bakaini umubiri chigwikiange bere cyarire lakini bono ritukuri igoro eri ari ngon Saturday omumuro yo nyigwete bono agatoka Nairobi one karatoka Nairobi abagusiye gento gia tokonire ngaki what next igegento gia toretira iga no gotema komanyanga ki tomanye story buna yarenge na inde egenta aga story nene ya toreta aneringa okay utokire Nairobi yari aba batinde kiro mubero bande tayari mbera ya isire go komero bunyansi tutete kuriya bagaka bikinyoro ichi butokori ganga embuya now what next yani after this ninki ngotinde kora baro mubere nekera batinde kwiri oyore Nairobi nkoira nare gusi ekera iranire kemira kende ngakike gokoru andi ngakike gokoru aina ratoretira watana mona inchwe togote binganga kinsegenderete green horochega mate chinse chige mbura konye yature kera twaja na mbono nengete na kimbekereteri jacket riri toga gusine se yo mwando my friend ngakyuro evergreen roro siya rari buna rumwame chibando gisimekire gari rabari toburi mwamu ense yo mwando bagusi ke Machomorigeria toikire iskoyo mochie eye nero imbera ase ba enetio mobere koranga kero kujurigere nechi wikange bere guys atochiare rakire ngonyora tororo boti kamire abantu batachira igo gukumia lakini gento kerekia keringa oyo mwabori bakagerete ngosirire moyare kiagera nakwanete goro kuruchisa kiri kia Nairobi lakini rende tutagete kura understanding ngakie gente kigia chagete paka kigache gwikasi gekire aiga nimbwate omumuro mwaba monene na tato mwaba no atine naiga nabanyakenyora abande mbaraiga tegete kora gosoro na mumuro mwaba nero from there ntorigi baga kababere iga batutebinge kerige ntubune iki kiabere what next na endrende toboria serikali yeso ananie area chief na abantu bande erinde eriyo tororenga ngaki ngane ekoera karibu sana ngikurwa samalita ranyambane yes nkanoga na Nyaboterere nayo mumuro monene wo winge na jitenga report mara wa utuko na ndu ya bure nyomba ngawata ngatega bali ngina Nairobi na mesa katayigo to korokana nyomba kana mura boroke mura murigaliya ngo wa moso nyagitari kere gentako ganine bebi byako Nairobi wa nyotu metu ole nyagitari wakatema kuligi wakataya taro mamuroji ngabate koreke enango ji police bakaonjo kana police wakataya mamuroji ono ngajangara atikantire nje yeka ngatira ndia sirete yani mutienyo kabire tariki yangu 13 nadia chagete kubora tugatira tukamurigia na nyangata one no kano ko sa korigi kimojeri Nairobi komenyete Nairobi amete na bana okay tukarigia
tukarigia tukaja city mochari itoka nyo city mochari muswati nara okore gasio agaturange tukaenda mbako agatena kimwe siragani ngabate tukamwera sayo mu binaro sirete ani mu ngwana sirete tukuriki agatende bicha yae tukamwe bicha akarigeria bicha akagenda nyumba akaira na gaja ni bicha yani simi akasikirori simi agatorokin nero se simi atokarane to iko somobera nere rostaria ara bita bauti tukano mu agatwera sa ngenyo na kore sitia matuko umubera ngenyo roje so rusi roje ando munore gana ando moje gendo kore no itirire ya city ono o change abantu bapota abantu bakana abantu baeteonere ngabata karate wana turagenda tukagenda mambi tugacha mambi na tukabwati ono batena njenkana sebicha kini bateonere na bapota bakana abantu bosi ibi bagaita bateba mesa kana to ko anu muntu wajete juice ono ndo maito mesa ngabata mborate ona bari ba tita ndo chinu jana jimeta chije mambi na jochi akili pati tigaji seju to ando karigereri aba bagaita bana akili mromo kera kakana pi your brother akana ya tamesa akili sebijeri ne akini ga otariera bapinga na yo tere garati akili bona bapoto na sali tuma mesa ne royo oni gen to kora ndo endo tro simiroveli trento mobereka to kaenda bungaye mwaye Nairobi Nairobi se sauti tukaso to nyombera chitagate kwasi unasogeta tukaso nyomba tukavuta abantu bagajo miroveli gachaka na ya chagete tukakora chibe tukanyora tukatimu kimwe baka ono ngirete muisonde ngirete iga nyora ngwa kirwesi mi ichunga yanga yume ngwa kirwesi ma mbijisa bune na timu baka ngutira umunaro orengo pinga sana abantu nakia mbija toleka mo kamara muna tira abana mbija bale mbali sukuru sibono asina watigiro sawa ngamate sawa tukakorana chiwe ka saa 10 ngonyo nde buona rangu kulisha ng'ombe anyoro ko ngake in Friday eri kengo saa 10 abana ke ayemurara yo nchiriri nago kane tio manyete numa na nyoro no poto bago tamakuruma ate ngoningi aya mesa ko trangere mada mesa ka no sine kwenda egostia ya oyo lichi ngo ngoma si me katana haya oyo na orenga mocha na tona tomo maka akate mesa ko na kina tamire njitindo nya mesa ka ginera wo gana ngomuri ngomo te aya kan mwange simto ko na ko na aya njitame tenda tam oyo nga kere sin ngomo nga ya akonge si ngomo na kia awantevi ena watu na kanjo yo kasume kambeka hime esa isi namba mwete mpuato mutu ni ya mwane bakanga bari wakanamba ojisiko ona nanga jigo bakana jigo kasaina ya watu ko bakankumera bagante faini eri 10 nyoto bate faini 40 days akarama tukona makaka beku kama mbya karuso karupuliso roiru no ale mbaka unakota matukaye ogo ikagona ngutayale pikipia agatagenda ndero ngbu rali yeje tukuriye chairman baje komo chairman ya bodaboda Nairobi nari bamutamide kinene baje bakagamba lakini wasengenja abantu bamujo te baka no matuka mbaraikanda baraira na mate no ale baranda kupati pikipiki lakini wana jena amuro je ntuwa kwande komo ndo no era bono ikanini tubuata torona kitoko birusia na bibira neso anyway tutaragenda guchiabu umurugyo masha kingajere nairanete no wamenyete na Nairobi naira ndo isauti silent chitaga mutuga kinairanete erna chita moja ya confirm ngoyo no mwakone era aje tomate to tuweka to kando mobere akamweni akairana abana bamesha kiga ari na bari mu Nairobi abana bari ngabata babere na bubagite siminga tata tari kucha nyumba mokoyoe agete ne jirani ata mesa kambo tukuru agojo murangiri kira oika amuri sokoro kwarari njira ikire okay ana tugeta murangiri bono mesha gyoyo ekera kubwatu tabwati na mbende yonse yo muntu nka ari kwageresi imya batengana bwatu aito mo boreti ate namba bwatu muturi ya mwayo ige ba murete simi
ekere tokwenda mocheri nkonyorora omonto arikire marieta Otari kiro kobe enda tari kire ta bwate kebande. igo garenga as unidentified body marieta tarenga okene ngi arenga ekere mwanchete ko process ya burial permit gusengo go mari those documents ndra kara kwende idra rosigo tuba kwendo bwate ne yuko marusi moja kamarenda ndra rosi burial permit mwanyora information yo mondo mobege densa ndra nyora polisi tuachiete polisi baga mwesesi agakero yo toeto mobe na motete akange ngamusa sabi namba yae beti akoroko musubati yo kore gasio akamwaga muri no ore gasio re gayo verte moja rimande akamate kate te kesano mobe no ngosoki tianara mobe fire mo subia soke mukwana to nae akamwa jinsa agaja bakwana komo akamote bintumere mobe no watu wa sibiti tale furanyo tumangu ntumira ngibije yae akamutumira akaranyirigeri akamawante ngibije ndu akamoro kigatena biche ndo jina baje jibwe mo akanyirigeri naira anyibwata akadabije nawe jambite kubikana kabisa no gakakirega samanyi kwa kukoria gitu nebetia nini oyo na bakire go yoresa ekero muchifu mwamweresete na muchifu nkibago kwa agirte sin ngamate yo mo twara ndro mwa to tine kira gategana polisi mboga jibu taraja yuko tarata chano nyona korega nano mujibo mo ketarata cha ondite yojira bono plan kimubwate plan polisi jo asoda toliki mo biro rusiboti iko nini muko garamia muri abantu bayurusisa mojobeke gari ndrero ogende paka mocherero gari ne serikali komotire mesha gerure ne rubyo chirusi ta gojo yo tarwa siki kusiba kanete ko biro rarwa ujaga muchi enyomba ya mesha kino rero ama tukarenga amanyira Nairobi esaka oino mwawe komino mo ndo ke iko yo ikomi miakerenga bwate 28 mino muramura barenga mura 6 era aro yo karenga aro yo kan yo gatano gatano ikubona mukarita matanga mukarira mukiuminga mesha gojira tuarete saiti baka mukagireka esaka mamu momesa kimo ngajare mongena njwango gocha skango gato trago salinere mongena mbio ande bia agyokorwa ngoro Josephine Nyakirari nyambane ekara kwanyora toro batinga mesha gyokure ngikiabete bono nkonyora batire chinsainye kimamusi bono muntu yokunga timo manyeti akamenya wondebia naye ngina misaka naye ngina sokoro kachikwa katimbati mwana ukuru sokoro akamenya wondebia tubwati mwana ukuru sokoro yaya akamenya komboli okorokwa ondabu nyambane misaka kamotebie ino yone ntamborite gitanganya ngante mwana onde naro Nairobi ngamwisa nikitimbwati mwana onde Nairobi ga igago ere bie komete Nairobi ago tugakurana nere akakire mwana omwabo misaka nyaruka nyaruka irere kangakira gocha ingamenya kamotebie gento kumuboli nande nambende yonsi abwate atoeti namba ibere tubasa kamotebie na muntu nari Nairobi omino omukani basi oyo nera akamukani akamwana ndi namba linde kera mwe namba ngamenya goteba no kwakira abana bali ba mino baiche bakesteni kera ba wikesteni agwese agokora pota babule ryororo baoro kimwaye sere gento na baisa negeti ngamenya ko batebia moko genda mwaye mokonyora taiyo isimogo so ampolisi mochie kipolisi yonsi bimororose noare agakore tusima kosa abwatu ndi brako endie pigi epigi mwari getoro botinga mesha gyosirire orobot rinde usire kero umuntu asire ngana muri police mwakeri boti yo minto na ndochietio ai okay twabegeta se media houses ese media mwabegete twabegete gesa tukabeka inka neji media houses mukamutangaza ase kiretio lakini police muchiete ntuka ba Nairobi ama Nairobi mba getoro botinga mesha gyosirire okay kurwabo bono kere na batebi bona abana bali twakarigie bagande ya mama ntomorochi
mwaetire chipolisi chosipi buna gunya gubosonga gwekwende twaetire oro mame twete tosipi ngabatebia sinare nkuigwa kero muntu anyorwe para atuomirwa ne gari akuirwa orutwo kenda nguga umuburie siri muracheki ororo bagasoime bagachekia bagateba ya mama ntokore tiki ntomorochi ngabatebi nabwata ara make igobosio no kuguru nabwata ara mukuguro kobe bagantebia ya ntomorochi mwabacha ndi bambacha ndi mama tugukira bono rindi nakimurera togokororoche kurwa bona mang'ana asarikire bono tugateba bono ogutira rindi otoretera oroboti oyagatira tani nchiso okorera kwanenga kwana mwana uyo ane nonyutire kene mwana uyo mwabutamara betimono sana orabeira amatuko nachete no nje Nairobi aungeka Nairobi kera kurkurwa na mainuka na korete na manyire talikora acha iga kuba kwani tanya gocha tari gocha lakini tibese chike nyoro chiro china baenderete gutuma chike nyoro chiro cheke rumuntasiri ga gutuma ngo participate ari kere gento no gocha tari gocha gocha tari gocha lakini mukaye na bakondetera abana bagingira otira bone gaikago ngatebire ndekera atira tukirete bono ritwo rya Jumapili totegerete gatumye kuna ki yaya misa kutukire okwete tani tiso getimo no nsotuke tatige bona ari guchigwika chinchira gete nyuna umubiro no sari gete pinji kwenyura abana mbegetense nandi guchikunyuro yo ngorete rundenge na kainkobeka abana bane nabakine tibuya sana ngabakine bari bya mwana ataikurwara nabakine tyo bakong pake gaika bono ngamya kone sa urendo osirira abantu bagachagu tugakora tugachaka bono umubiri bono rindi hono ndiga siringi tugakora twakiru yaya koraga ukaiga tukakora umurebe tukagure ng'ombe twakanira umusibati yana bari kunyo gutuma mama ngo sabandiri bagango chandi sawa agachani tukaruye ng'ombe tukamwakanira ninda agacha ngamutengwete Nairobi ating'etete inacha rioka mang'ana ya akoraki akahera igori tukareta umubiri kera ba tumubiri tukanyagana chinsagaki ncherete pesa tiyo ngateba yaya egento togokora pesa tubwate bane tukurigie gari etoene tutoire umungino yoye mugakoreta wika ka mungino yo atakoretiki ataikomuinjira oikachi kumuyirinjira tukagenda rende tugasoa gari tugakomboa gari kurwa nyango tugasoa tukabanyora kwirinde Gesusu tukabanyora twabanyora tugachaka rinde gocha konyo sise cyakorire cyaerire kirocho tugachaka bakareta umubere bakabeka bagasoa inyumba bantu rinde nabaikire ngaruororo ngababuri gakiye umubere no sarigete ngwanja muri munyugurire ndigere no kurigire gwokaye bagateba karatiga umungina karatiga tinsa chikaba abana bane bakamenya kunage yaya tikorere kireire rugurutira ngateba tindi gutira ntararara mubiri karro mubiri lakini ndende gutira mwa orogoro agusaro hono nkarra yaya hakiye nere lakini ndatakobere subo manyga bone sanduki yuko nayo yankonete ngakibone sanduki yabe nyererega mogoteba no mwana one mubegete ma uno muntu uringo omone sanduki yenjari kobaye nandi aringo mutambi hono nkarenge rine kisanduki yabe basuru ribanyigorera ngatakanyu musokoboko nganyora atererete yara no ni rwete ngusanda okoboko ndigererie byara kiagara ga mwamete buna kwende ya makara yari gura hone kernara ngara ya koboko gutingucha kungusanyare paka nari ko nororo surwabe ige birengera limpia guchandite nga mwana uyo tari biganjanda rombia nchandite gaki biganjanda mono sana hono rende kangusa yani ngusete rende mwana ona achira na bangusete na bona atungituga gakisi mwana taije bona ukorireki oikire konyora hone kere ngoja kwiguna ndi richuma ngoenda nyanguso ngoikanga chikogorero mwana bitabu yintigeira bitabu mbirira teratiwe ngoikoe chirani yaye ni roro bamanyaine no mukamuro yone sana bamanyaine akamenya wante yumwina na igure pikipiki ya misaka yakorireki yatokire ngamuiraneri epikipiki ngo chikorigia omwana onorere nsari banda barore banko abere pikipiki barore banko abere ngas toka nkarchande kerengo chabona na ikire mwana iga dararusi noni kabugesi mbegete ganga chikurtira ngombe yani ndagira ringo njoka ngasoa nyumba ngataki kurusia swenda njenje omwana yagasoka ngacho oyo mare mtoto abere ndo yo mare munu tubegete sa ngonga sare soso ngechai kamote ngechai nyungere kwasomi gwesengo sengo kamote ninte ngento ngokenderie chai ngo manya ko nyoru mwana uyo no gutirimba kuruguru
Gocha mama twakorire bikone manye kware ngena abakari Nairobi na ndengo kwa beru na kwa beru tuoyo gakina kina abeire gakimitano kina nyorire yaya umubiri umwangorete ki ndete tukuru Nairobi kimurarone nabo yarenge enkorero nabo yanyangete so moyo ne bono imi hasi tugakwana igorende antukiretire tukanyorane twaretire umubiri umwao gabona bono tukumeti muntu kitobegete nsa abo no tukumeti mogere musigisi kyango bona agwe tukumeti umuntu tobegete nsa ichatoke yes ichatoke ngakibono ngakiugwete bono bono nabonde no magoko lakini bono igende ikire nsa na nabongwe kasigete abokongumburo gaki na inu no murakoreki murande sipaka motebe kero umuntu gaki monde risindusie getugie kensa ndo naye cooperation ngoko bagucha ikari esikia ruete na nje manye kore mu mwana na ruko rwagu ndemete nenye mbabu neye ta mwana uyo ntago chaso osenko rusugwero ebekwese kubekugucha na mama teta akora gasi isi mwana uyo ya abanda baba baraire osinya gachire ngombe ya muno mongina tutukuganiria mayenya saa kubwatesie kerege nteke korwaiga na mesha kekerara irane ngutiga tore namba matate na itutuko muiko runja kakimbwati si tebe abantu bose abo bari gabo bamye batatu aroberera iga kakibankonye getubye kendu sinza na njenso ya nyumba kinde noboremu kinde noboremu nje keranga so nyumba keranga korora umwana one korwaria ndi no ane sare mumbwatisie umwana ona so iga nabo ngumbeka none chikoni osengakira none kibanda iga akore kimiga ya so iga kumuka yaro bono konyona arusi moyona nimbwata abana misa kone moya moyali machomurigereria kerege sako nkebwate ekemira kiabo abagusi babwate ekemira kiabo abaikoyo babwate ekemira kiabo abagere babwate ekemira kiabo kwegure chintabyo kurwabo buna mumuro mwabaeresire buna mamu mwabaeresire mbuya bagokire mesha kimoya ari gari Nairobi lakini bona asigetirukire omubero yore nsago korusigwa at their own cost yani bajange kibese barore buna bakoria bamura bayorusi nsabwo bakane kibese omubero yore naso ruete ekero iranire etotagete ko manyanga what next abagaka mbaraiga babere batatu iga ntagete baratweresa ngekerege ntobuneke giakore kire kiagera na hene nabora semi guno naye buno ri skabuga ebinte byo matekera bikokoreka twensingo sengo soma tole twensingo semane tole bate ango nda semi onde obona na intungo soma tole mambike gokorekera enkabwo omanyenga nikyo gokora karibu sana mbia mono oyo ntato mwabo Meshak yo mumuro mwabo Meshak naba ngwana bekenyora iga nabagaka bande mbari gukiga iga marita na ikukuruku nje asa marita ngurwa kefanya boga azeli manyikante na kitumbua kimeingia mchanga miakerenga wegirega me nje wambwate miaka 61 bono ntugo toli no gukumia ase kenyoreke geito muna toli no gukumia kenege ento kanyege okorekana ase chinse cia abande ekyo ntu abanyene tutanya gokerora lakini giakire baka minto gaiga due to African rituals and traditions genteke muna giaga korunge ese giaga koreruga egenteke chimbori go chiarenge korikigwa ekero chimbori chiari giwe torosumna negento toroke tambiko ekero twara osirire tambike ye alafu enyombe ye toyenganyi koruga iga omubero yo ruga iga erinde omwana oitogocha tomotakaze barati kabon ndatongira ngora ndatanda ngora step by step mubero no ore nsari talibo na ore nsa bon step entanga nerie step togo saba serikali kwanza ne kenyoro nabagambi baito abagambie esogotebe kenda abagambi mbali fair igente getangani nabangonya gukura butambe abagambi mbali fair muno amangana yabete iga ntorarora mugambi onde iga ntorarora assistant chief ntorarora mu chief ntorarora nonde into abanyene bwoka tokonya guchandika iga muno mugakoyo tata igente kenkebwana tegateki ku serious ikiagara tutindegete omubero bande ekero tutinde tumubiro bande obwenere to ruga iga erinde no mwana ominto kare gatokirore moyo ntori na magoko lakini ntori na magoko umubiro yore nsa iga utaratindo ko igobonege step entangani eserikali yeso anani kyagara nerera arusho mubiro ya nere ko rusho mubiro orusiwe oirane Nairobi ekero iranire inumumanye ko irana buna bagaka
tumenya kwirana bono muna bagaka nyumba agaiga egente kingeri guchigokorwa ne community gose n'abantu aba boka igotoge gukora abantu muna bone no location yengima nonye ne well wishers nonye no mugavano ito women rep ito nonye no MCA ito nabo well wishers na baba bari Kenya agaiga gose bara abroad goika onye ndiri okubwa batokonye ikiagera umusigo yo no murito nonde bwensi oranja tubwate cio umusigo yo oroje gotomenyete gaiga igotochandegete igotomenyete n'umuntu bande na nera abantu baye bakari kurigia gosento konyo umuntu yarunse gaiga airwe nera abanyene bachikomonyora bamutindeke. Okay, ekara tu amurusiria nde torangerese procedure orure nsaba no tinde kuirochira talibo totebe ng'umubiro rusigwa ochire mesha kingose Nairobi ari ekera umubiro ochire inubu nabagaka umubiro ochire bono rura inki step entangani inki mugana iri mukore step entangani otutagete step entangani arusigwe ekera arusigwa irirwe igotokorora egento togokora esa due to African rituals and traditions mnantu abagusi ige ngandie gocha enyenyu ebwatu ekinyamanjiro muna lituri amane igoroga igaso umutwe ekiure etinde kwaria onye mburi ekobora nabono ari kobora tunano mugombo bwiri toke obe kwaria otinde ku engoreriranirwe ige mbere we kamuti ekera umubiro uri urusi kamutinde kenande gento kende wigato yetube onye lituri erindiro ndiyo amana n'umutwe iga onye kiure onye nkiyo gashi itegokoreka tegokoreka igona intuyo n'umusigo manene tubwate bas ekera ubwo mwatebire muri gyo magomba gose kiure kikwerende kie ngondi mutindeke ekera mwatindekire enyombe yaro no gutigara nyombe yeteri gutigara agaiga ikiageri gitondo kende ngiasoete ime nanye naye togoso ekero kare ekera abantu montarusigu mwaya abantu nane chikabira chinde omuntu gakaretirwo bekwa gesona igo bone igere gasie nkong ingesona ari kubi ekera arure nyomba kwerere nyomba iruse moja ari gari kubekwa gesona lakini rero ngoso ibare lakini ta oyomanye ne nyombe kare moyo ari nobugima bwaye muna nyasama etubugima bwaye ta konyara goswa nyombe ikiagera bono nebwate egento tokoroka igetondo ngiasoete ime igo ngane bwate chila nase kele rugaye kegusie yebona igobone kera mwana nyire chingondi echo abantu nyamenkori egwire gose gotukutu yonse nyamateri gotukutu abantu bakori nya na bange bakoyesanga lakini abange mbari kori mbake barari tu abantu bakori mbara biyo bategere kori nyamenyo mborande nabagaka boka nabagaka nabangina bali abakotu rero roje muna Kenya yabeiriga abantu babeira abakristo norengere tingana nyenyu no n'umuntu narusi no neribuga ryoka none namanyi ngoka nayatake abantu bachire kanise kinyoreke abantu ne kanisa toko iko bono ebintu bire nyomba byonse bikero kendo nyekero gonkero wesegetanda byonse biko bintu mbiri biratume ugaiga ebintu ko bigosa bikoirwa na no mubiro yakeroje kurusugwe sanduki mbari ko yeira iko bako yo tigera agaiga nero toje samberega karati iko no mubiro buko kurusu wale sanduki etikara iko mbari ko kwa bana sanduki bari ko kwa bana sanduki bari barente yabo gosairu gone abe kusene politin paper akobu gone munache ekere kengire ne mutako begere sanduki yira na imerika mugo sanga ndo igonga tuatindekire na ndo igona ne mwatindekire igona tuatindeka igonye ngoreje koiranirwa igari ekoiranirwa sanduki esambupi na esambupi yebona bona kera mwakorire bipi mesha kya makuru Nairobi gocha mesha kachiche ekera achire bekenyo igira bwati muna bono togoteba togusabaiga esere kali erororo abagambi barororo machukinare ga omo MCA ntobwate omo MPA itokuru kubiri Simba ati nara omo governor ito no mugwimenere mbarega baminto tokonye ikiagera to chandegete toronchiri nchiyo gesa togwete mesha kominto otokire igoto chandegete gaiga igotomenyete gaiga baminto eserikali arakisha omwoche motokonye kurushige ekera chimburi chichikoriegwa kera mwanyenyire echikoriegwa mesha kikaro gose kakari Nairobi ikikira kige gokorwe keratai aya ekera achire
ere nabo ento gukora rukende na bagokorerwa ikiagera omwana akobere mune protocol sana omwana omusiru ochire gachire ntokumukaribicha na batokogoka omwana ominto ochire torete nonye n'eng'ombe gose eng'ombe tumwabuse gose kende tanyenyerinde yani karate mukongire mbero mumwabuse ngaki akwabuse rwengoko ego kuba eno ate bunga bono mumura kwa isibu nyasai wajiri igo bono ka igo kumukora igo basi bono bere buya twamutakasire bono amenyo chaka bono ndikwaga nyombe nyi bono chaka kwagacha nache kwagacha ga buri muga gusako nganyu guchi asike agusukirwa bono gagusuka agusuka guchia bono agusuka atagachega idagache guchirugoro gusagache guchimatega bono biamono mwancho murigerere kwigure buna bibwana takokorekana egente gitangani mubiro uyo rwa kero mubiro urure barigie ngondi kera barigiria ngondi bayiato mutwe barusie ngakimwayeroka ekeure skal nane ke tari ngondi emingiji mura maobona emingichi ekorigigwa kera barigire mingichi ngayigo gotoka mbagara gosenga igusika aji chingondi chutikira mukusia jiro ndi mwamu ndawe gotoka wikebe mwamu ndi kona nogera mugonga tukinyo okay ngo ikunde bako tebanga wikebe kara gite gosenende yonse emwamu pi okay mabona bakori bare mingichi emwamu bagiato mutu barusie egogo ningi ekeora kara egogo ningi ngo ikunde bako egogo ekemi akantu kare kaime kari akome pakatari gwateka egogo no mutu mugima yani rihuga ririeme okay mabona barusie keure gantongara tatu omuntu nakwe miaka 40 gantongara gatari kugundaga akoma ito no akwenyu ndongari gwateka akoma pa okay bagatindeke mari kara batindekire esanduku iri rusubwe sambwe omuberoro ne siti mochari kali turi nandengi enyama yanda iri bwata marama nyine okay kuri turi egosanganibwa nekuyore kerima yakoruturi okay karati kango mwakana kare mukango sikagoja busia sikagoja bono ke ekero mubiro yokorwa mwana uri ataracha kende gyose gitarakoro basikale barushi umubiri okay uchiro lini bwegari uchire twatigaira egendo tokorigi nembori emingi chie mwamu enyenyu na yako nyenyu rusika enyenyu erusi buye kuyore nerituri arafu erutumaria twiraniria maraba esanduku ere tokonyisambira isika okay tego soimi tokonyisambira isika kere twakurire alafu omwana uri amanya gucha turoche mubiro ochire omwana uri achiche ekera achira ikira egento gekurigwa etuoni endabu okay endabu se etabu atike mao kende ibwatorogonjo ere buya kapisa imanya kuruo abuseruo busiago ika ekere yanyenyurwo sekere moyo ere moyo abuseruo busiago ika tebunga wantu na ng'ombe kwagerire gwo ikirago ure moyo bono menya iye mwao uchosoe nyombe ritari goso nyona mabati ritari gokora kende mabati ari nyona takiri nye okubuga abantu baenene sagitu agitomochi emeteria ero tiri gokora kende ngeye gokora wanya ndiko tiri guta te gokora kende pi emeteria yose pi gekurusigwa yana nuwa abantu baire oyo koire aire asaya tigari flat bono maichi kwagacha ruguru ero monyene aya umusubati yo nero gocha nere ne engoki kurigigwa embariri engoki embariri engiye igo itabwati nere kende nere abuserwe nera amanya gosoire nyumba lichi koria bagusi na bari gokora igo nande gona renge gosaba esirikali egasi twakora nenkongu oyo mocho korone nje nsamuri ngoro kubona imate mabati ya yoro cha egasi ya korwa nenkongu besa te ya pi nonya bakale gosaba chibesa ngatori chibesa to moruseria ndobwati besa esirikali tigeto konye
Irusio mubere gaiga. Nario turanyoro nyone ngondi gicoka nyora tirire ici. Ikiara guikane chibesa. Muna gwachirega oroche kenengera. Kenenge ya. Ibone njira nero murato konye. Muturu egente kenene muturucirio mubera. Muturucirio mubera okogenda. Ntomanya nga kero muntu muchito nyorega esomoni. Engondi yetoke erinda mangana ya muntu yaroseri. Omubayeno nori gwakwa nabo. Ngakibono kwajoroka. Nginda ng'ombe ngaki. Omubayeno nori gwakwa nabo. Ndeke tokomanya nkio mineti. Tumusabire. Wasi ng'ombe na bantu. Wasi ng'ombe na bantu. Ekuno kumusabire nga Nyasa okonyire sukwarure. Utakwete uri moya. Bas. Ikine kikuzi. Mwanjo murigire bono kwigure. Bantu ba minto tikatubwaterane. Tokonye familia yigarende rusiege ntekaiga erento mwanchwaba nera chakobogma kora chinse mechiga chia Nyaboterere. Imeye constituency yabo basi county ya Kisii maletane nguru koroja sigichana wesendoke kakasungwa Nyasaye oyu.